Украинерчу тӀамехь байина хила мегачу Оьрсийчоьнан эскархойн хила тарло кешнаш карийна Краснодарерчу жигархошна. Эскархойн духар доьхна нах бу суьрташ тӀехь, ткъа уьш белла терахь чиллан беттан 24-чул тӀаьхьа ду. Дерриг а бархкаш ду уьш. Кешнаш тӀера цӀераш йолу веллачу ялх стагах хаам бина бац регионан я меттигерчу зорбанаша. Жигархошна кхин а масех каш карийра, кху кешнаш тӀехь санна, жӀарш, Оьрсийчоьнан байракхца кечйина зезагийн курсаш а Ӏохкуш. Амма царна тӀехь я сурт ца хуьлу, я беллачеран могӀарерчу бахархойн духаршкахь даьхна суьрташ хуьлу. Хетарехь, уьш контрактхой санна бахана хила мега тӀаме. Астраханера кӀоштарчу беллачийн эскархойн нанойн цӀарах долу кехат зорбане даьккхира хӀокху мукъа деношкахь Би-Би-Си-н корреспонденто. Кехат тӀехь чӀагӀдора, цхьайолу репортаж араяьллачул тӀаьхьа тӀеман техника эскархой болу меттиг ВСУ-но къайлаяьккхарх. Оцу тӀехула кхийсаршна бухьавелира пхи салти. Цуьнца доьзна наноша дехар дира тӀемаш боьлхучу меттигашкахь тӀеман репортёршна болх бар дехкар. ТӀаьхьо и кехат хьажийначу Астраханерчу салтийн нанойн комитетан декъо дӀахьедира, иштта кехат кхаьчна дац шайга аьлла. Ша журналисто дӀаяьккхира шен пост. Кавказ.Реалина хаашца, Украинана дуьхьал бечу тӀамехь велла мел лахара 829 стаг. И хаамаш бу меттигера зорбанашкара, Ӏедалера, бакъонашларъярхошкара, иштта Кавказ.Реалин хьосташкара гулбина. Байинчеран бакъдолу терахь кхин а дуккха а лакхара хила тарлуш ду. Йолу Оьрсийчохь 8000, 6000 сов вийначу Оьрсийчоьнан эскархойн цӀераш билгалъяьккхина журналисташа. Бу царлахь шайн лаамехь йоцучу ханна контракт а дина тӀом бан бахана Оьрсийчоьнан бахархой. Журналистийн ларарца, байинчеран бакъдолу терахь 40, 60 процентана лакхара хила мегаш ду.